الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, машгьураб хӀадис буго, нилъеца магӀна гьабун тела. Доб эбелалъул ургьиб 40 къо гӀураб мехалъ, доб лъимер, доб ургьибе ккараб жо букӀунеб буго бидул кесек гьадилан, 40 къо гӀида. Цоги 40 къо араб мехалъ, мудгъатила абула, хӀанчӀараб, нилъеца хӀанчӀун цо гӀуж лъураб цо гьадинаб цо жо букӀунеб буго доб гӀадамасул суратха, 80 къо гӀида. Цоги 40 къо араб мехалъ, 120 къо доб чохьониб бараб мехалъ, вачӀун малаикас рухӀ пулеб буго доб ургьиб бугеб лъимад. РухӀги пун, добаго хъвалеб буго доб лъимаде, гьаб лъимер алжаналъубищ букӀине бугеб, жужахӀалъубищ букӀине бугеб. Гьаб лъимадул ризкъиги хъвалеб буго, кигӀан щиб букӀунеб. Доба доб къадаралъул жо тӀубан букӀуна нилъер 120 къо эбелалъул ургьиб бараб мехалъ. Гьанчи гӀемераб жо бачӀуна тӀаде, долдаса хадуб инсан цинги къватӀиве эбелалъул ургьиса вачӀуна, долдалъун эбелалъ хьихьула чи. Доб эбелалъ доб инсан хьихьизе кканани, доб эбелалъул ургьиб букӀагоги, доб лъимер чӀаго гьаби, доб кинабго доб лъимада рухӀ лъей, эбелалъул ихтияр гьечӀеб жо буго доб. Доб ихтияр гьечӀеб гьадаб жо Аллагьасул хӀукмуялдалъун цебе уна доб. Амма доб къватӀиб уже дуниялалъул рокъобе доб лъимер бачӀараб мехалъ, доб лъимер хьихьизе эбелалъул рекӀелъе доб лъимадехун рокьи рехула. Эбелалъе бокьула доб лъимер. Эбелалъ бокьиялдалъун хьихьула доб. БокьичӀел лъималаца нилъеда бихьана дора доб детдомалдаги ран, цоги сабаб рекъезабунги Аллагьас хьихьула гъол. Эбелалда бараб жо букӀунаро, амма эбелалъ хьихьула лъимер Аллагьасул хӀукмуялдалъун. Гьанчи доб лъимер эркейилан кӀудияб гӀола, гӀакълу бачӀуна эркейилан, цин гьитӀинаб лъимерлъун букӀун, лъимадасан балугълъиялде бахун гӀакълу бачӀун. ГӀакълуги бачӀун, цебе-цебесеб хӀалтӀи, магӀишат, яшав гьабизе лъугьараб мехалъ, гъоб мехалъ байбихьула лъимадул ургъалел жо. Сундуе гӀоло, диналъул вацал, ахираталъе гӀоло гуро, дуниялалъе гӀоло ургъалилъе ккола. Щвелада жинде гъоб, щвеларода. Эбел-инсуцаги гъолде настроить гьабула лъимер, гьагъаб дуниялалъул жоялъул ургъел гьабиялде. Нилъер, диналъул вацал, гӀадамазул хал гьабе, гӀолохъабазул хал гьабе, бутӀрул хъахӀлъун руго, гӀемерав чиясул щай хъахӀлъарал, диналъул вацал, дуниялалъул жоялъ ургъалилъе ккезаро. Ахираталъе гӀоло магӀу тӀинкӀарав, ахираталъе гӀоло кинаб бугониги ботӀрол расул хъахӀлъи ккарав чи нилъер къанагӀат ватила я ватилар. Гьеб буго, диналъул вацал, нилъеда хӀакъикъаталда Аллагьасде цо жо тӀамун тезе лъангутӀи. Нилъеда гъоб лъалеб букӀараани, Аллагьасде тӀамизе нилъ гъодин ургъалилъе ккералел рукӀаро. Нилъеда ракӀалде щвезе ккола, диналъул вацал, доб эбелалъул ургьив вугеб мехалъцин, жив вижинелдего, Аллагьасул, субхӀанагьу ва тагӀала, Аллагьасул хӀукму гьасие щун буго. Аллагьас вижинавун вуго, гьасда щай лъалареб? ЧӀаго вукӀун хадусалалъ жив Аллагьас рехун толаролъи. Жив Аллагьас, субхӀанагьу ва тагӀала, дой эбелалъул рокьи тӀадеги тӀамун хьихьун вуго, ворчӀизавун вуго. Гьанже Аллагьас жив рехун толарила абураб пикру гьасул щай букӀунаро? Гъодинал ургъелаца, диналъул вацал, нилъ регӀуларо, Аллагьас тӀад лъураб гӀибадат гьабейила абураб жоялде нилъ регӀуларо. Аллагьас, субхӀанагьу ва тагӀала, жинца кьелила абураб ризкъи тӀалаб гьабизе нилъер гӀумруялъулги пикруялъулги 90% стоиланиги бейла, цо-цоязул разносалде ун 200%-ги гъолде буссинабун буго, диналъул вацал. Гъолде гъо буссинабиялъ нилъеда кӀола гьечӀо хӀакъикъаталда Аллагьасе лагълъи гьабизе, щайин абунани, Аллагьасе лагълъи гьабейила абураб жо рекӀелъ букӀине ккола, рекӀелъан бугеб жо гурого нилъер лугбуде бачӀунаро. Чиясул инсан ункъо-щуго чи, 100 чи вукӀанги вахъун чӀезе гьавунани, диналъул вацал, нилъеда гъосулъа сахаватав щив, къарумав щив, хӀинкъулев щив, цинги гӀибадат гьабулев щив нилъеда ватӀа вахъизе лъаларо гъо. Гъосул рекӀелъ бугеб гъоб команда, рекӀелъан кьолеб командаялъ ватӀа вахъула гъо. Къо ккараб мехалъ тӀурарав цӀукӀу вукӀуна, гӀибадат гьабуларев чи, гъо мунафикъ вукӀуна. Гъодинго жинде жо гьарани гъоб кьоларев чи къарумав чиги вукӀуна гъо. Гъоб рекӀелъ букӀине ккола, диналъул вацал, гъоб рекӀелъе кин бачӀунеб, диналъул вацал, инсанас пикру гьабизе ккола хвел-хобалъулги, гъолда релълъараб жоялъулги. Гьединго гӀадамаца кутакалда ургъел гьабулел жал рукӀуна, цо соналда жанир цо-цо тӀаде рачӀунел моцӀал. Мисалалъе, сафар моцӀ бачӀуна. Сафар моцӀ бачӀараб мехалъ, жакъа кӀиабилеб сафар бугила абунаха, инсанасул ригьин гьабизе бегьиладайила абурал суалал кьола гӀемер чияс сафар моцӀалъ. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сафар моцӀалъ ФатӀимат, разияллагьу гӀангьа, ГӀали асхӀабасе кьун, аварагас ригьин гьабуна. Сафар моцӀилаги абун хас гьабулеб цо балагь бачӀин я баракат гьечӀолъи гьечӀо, диналъул вацал, гьеб жо буго жагьилал гӀадамаца цебе бицунеб букӀараб жо, сафар моцӀалъул баракат гьечӀолъи букӀунила. Баракат букӀуна, диналъул вацал, нилъеца сафар моцӀалъ гурониги, гъоб ригьин гьабизе бегьиладайила абичӀогон, жинца шаргӀалда рекъон гьабизе ккелин ригьинила абураб суал лъе гъос. Сафар моцӀалъ гурониги, диналъул вацал. Именно сафар моцӀ букӀунилаги абун, лъимер рукъалде кьечӀогон тей жагьиллъи буго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьабун буго ригьин, нилъецаги гьабизе бегьула. Амма, диналъул вацал, ригьин гьабулеб къагӀида соблюдать гьабизе ккола. Дол цо-цо умумул рачӀуна аскоре, гъозде расги абуларо, хашив гъозде абилеб, васасе чӀужу ячунеб мехалъ, ялъуни яс рукъалде кьолеб мехалъ, мавлид гӀанасеб жо гьабичӀогон, я гьекъолдун, гӀаракъигун, ханщинаб-щинаб жогун кьола яс рукъалде я васасе чӀужу ячун. Гьанже доб васасе лъимер гьабураб мехалъги добго чӀанда гьабула. КӀудияв гӀун дагьав дов жо гьабида рачӀуна, дов васдила жидеде щвезе вачӀунарила, гӀенеккуларила. ГӀенеккилищха, диналъул вацал, шаргӀалъулилан абураб жогоги бихьизе гьабичӀогон, гъолъихъ гӀенеккила. Гъо гӀенеккула жиндаго релълъарал чагӀахъ. Гьелъ, диналъул вацал, ригьин гьабулелъулги гьадаб кутакалда сафар моцӀила абураб жо букӀунар, ригьин гьабизе ккола, амма шаргӀалъул норма цӀунизе ккола. Гьединго доб гӀемер кьолеб суал букӀуна, доб сафар моцӀалъ дила сафар гьабизе бегьулебищила. Сафар моцӀалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Хайбаралде сафар гьабуна, Хайбар бахъизе. Цинги нилъеда бихьана аварагасуласан сафаралда бараб жо гьечӀо, диналъул вацал. Амма сафаралъул адаб лъазе ккола. Адаб кин букӀинеб, диналъул вацал, доб как тӀаде боси, цадахъ ккарав диналъул вацасул хӀукъукъал цӀуни. Сафаралда хӀажат гьечӀеб жинца соблюдать гьабизе кколеб жо. Рокъосан къватӀиве лъиналъул къо-мех лъикӀабиялъул нахъе вачӀунеб къагӀида, сафаралъул адаб буго жиндирго, диналъул вацал. Доб рокъоса къватӀиве лъунаго доб ГӀумар асхӀабасул заманалда букӀараб къиса буго гъоб. Цо пуланав чи рокъоса къватӀиве лъунго, дида гъосе цӀар ракӀалда гьечӀо, гъосул йикӀинго лъимадайги чӀужу. Дос абун буго, жинца Аллагьасда аскӀоб толилаха, Аллагьасда аскӀоб вадигӀатлъун цӀунизе толилаха, гьаб дур чохьони бугеб жойилан абун буго дос дой жиндирго чӀужуялда. Дов сапаралде унго, дов сапаралса вачӀинелде досда дой чӀужу хун ятунго. Досда доб жиндир, доб БакъигӀалъул хабалалъ гьекъон йикӀинго дой, досда доб хабалалъан баккун канлъи бихьун буго къаси, чамали нухалъ гьас абун буго доб канлъи щибин. Гьаз гӀадамаца абун буго дой чӀужу дур юкъараб добасан бугеб доб канлъи бачӀина. Гьас инеги ун доб хоб бухъун буго. Доб хоб бухъараб мехалъ доба жанив досда ватун вуго чӀагояв вас. Дов васги вачун ГӀумар асхӀабасухъе вачӀинда, дос ГӀумар асхӀабасе бицараб къиса буго доб, кутакалда инсуда релълъарав вукӀунго дов. Дов ГӀумар асхӀабас абун буго досде, разияллагьу гӀангьу, дуца доб инаго гьаб лъимерила абичӀогун, жинца нуж Аллагьасда аскӀор вадигӀатлъун толила кӀиялгойила абурани, дуда гьедурго чӀужу чӀаго ятизе йикӀанила. Нилъеца сапаралде унеб мехалъ, доб къо-мех лъикӀабиялъулъцинха, дица буго цо гьитӀинаб жо бицун тола, нилъеда лъалареб хӀикмат букӀуна жаниб. Рокъоса къватӀиве лъунагоги, доб гъурщица мерхьун, щиб гьабилеб лъаларогун, цо гӀантав чи гӀадин къватӀиве лъуна, рокъов вачӀинагоги гъудинго. Сапар моцӀалъаги цо сапаралъул адабалъги лъазе гьарун анани, диналъул вацал, нилъеда кутакалда батила хагъу. Бихьизе гьитӀинаб жо букӀуна, диналъул вацал, амма пайда кӀудияб кьол. Цойги сапаралда ругел чагӀазда какил хӀукму лъазе ккола. Какго тӀаде босе лъаларев чияс бачӀуна, звонить гьабун, цо-цӀокӀи-цӀо гуро, диналъул вацал. Цо как тӀаде босулеб рагӀунила гъоб кинила бакӀар. Сапаралъ инав вугев чи инав. Рокъобго гъобги лъазе гьабун ине бегьуларели, диналъул вацал. Простой жалха, захӀмалъи бугеб жо гуро гъоб. Сапар моцӀ букӀунилаги абун, цинги рокъовги чӀун, цо гӀибадат гьабулев чийила ккела гъоб. Ялъунани гъоб ригьинги гьабичӀогон, цойги пайда кьолев чийила ккела гъоб. Цойги букӀуна, диналъул вацал, доб ахир арбагӀ сапар моцӀалъ. Значит, доб балагьал рещтӀунеб къо бугила. Цинги къватӀире раккугейила. Цойги букӀуна гӀадамазул цо батӀа-батӀа рицунеб жоха. Доб, диналъул вацал, инсанасде балагь бачӀуна лъикӀасдегиха. Мисалалъе босанани, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужеца хал гьабе, досие кканщинаб зарал. Эбел-эмен хвана, дедушка хвана, инсул вац хвана. Жеги дов гьитӀинав вугеб мехалъ, инсул вац чӀван, лъимал хун, доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, балагь бачӀин бугеб мехалъ тӀаде, додагӀан лъикӀав. Нилъ балагьалдаса лъица гьукъун ругел? Нилъеца гьабизе ккола, диналъул вацал, балагь бачӀунареб гӀамал гьабизе ккола нилъеца. Тавбу гьабизе ккола, дугӀа гьабизе ккола. Ахир арбагӀги букӀун, жив жанив чӀанани вахчун, жинде балагь бачӀунарила абун чи вукӀине ккани, гьеб жо ахӀмакълъи буго, диналъул вацал. Балагь бачӀун гуртӀизе гьасул шанс буго, гьас дугӀа гьабунани Аллагьасде. Доб ахир арбагӀ бачӀинелде сордо борчӀе, Аллагьасде гьаре, садакъа цӀикӀкӀун гьабе. Жанив вахчунин, цинги жив къватӀиве лъугьинчӀогонин, гьединаб къагӀида гьечӀо балагь нахъчӀвалеб. Жанив вуго чиясде, Аллагьасе бокьани, инсульт ккола, охезе хъванани, я рукъ чукӀун гъосде тӀаде, сапаралда вугев, Аллагьасе охезе бокьичӀонани, гъосде тӀаде 100 машинаги беганги гъосде раскиги лъунаро. КъватӀир жанир рукӀиналъул нахъчӀвалеб жо гьечӀо. НахъчӀвалеб жо букӀуна, диналъул вацал, нилъее аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бихьизабураб къагӀида цӀунанани. Нилъеца садакъаги кьунани, нилъеца Аллагьасде гьаризеги гьаранани, нижеда тӀаса гьеб босен, ниж гьелдаса цӀунен, гьеб бугоха къагӀида, диналъул вацал, гьелъул. Амма жанир рахчун хиси кколар. Щияв чиясул лъолеб бакӀ жиндирго хоб буго, диналъул вацал, доб хобинибги гӀарасаталдаги жинца Аллагьасда цебе щиб жаваб кьезе бугеб? Жинца Аллагьасул нухда кьураб жо гурого жинда батизеги гьечӀеблъи, кинабго жоялъул анализ гьабун те, диналъул вацал. Цинги гӀантал чагӀи гӀадлан доре нахъе хьвадун, нилъее хвасарлъи гьечӀо. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бихьизабураб нух цӀунун гурого. Аллагьас кинаб гӀамал нилъер батананиги, загьирияб, батӀинияб, лъалеб-лъалареб, гьитӀинаб-кӀудияб балагьалъул гьеб гӀаркьел нилъеде щвезе хъван батугеги, я дуниялалда, я ахираталда. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Гьанже цадаб лъазабизе жоги буго, диналъул вацал. Доруев Мурадица 10 гъурущ зарплата кьун буго. Зарплаталъе гӀарац кьун буго. Цойги, диналъул вацал, дица цо определённый къокъагун дандман букӀана. Цинги дирго бералда бихьараб бицун вуго дун, нилъер росулъ цо-цо туристал рихьулел руго гьанир. Туристалги, диналъул вацал, ретӀа-къаялъул гьаниб бицинаро, нойда абуни уже нойда бичӀчӀун гъозда щиб ретӀун букӀа. ЖамагӀаталъ дандман буго, диналъул вацал, росулъе. Нужер батӀаго рокъоре туристал рачӀа-рачӀунги гьеб нужер проблема буго. РачӀани, гьагъазда гӀадамазда гӀадинаб ретӀел ретӀе. Гьагъал гьагъадин хьвадила рихьанани, милицияги ахӀизе буго, жамагӀатги бахъине буго. Жиндир рокъор ругел гьагъал маймалакал, диналъул вацал, гьагъал гӀадамазда релълъен гьаре. Цо нилъер росулъ ругел гьечӀей цо ретӀа-къай, цо-цо хӀайваназул, гъозул даражаялдегӀаги рачине ккола гъо. Гьединаб яхӀги, ничги, намусги гьечӀогун, бихьинчи кин вукӀунев? Жиндир рокъосан къватӀире гьагъал лъунеб мехалъ, нуж жиндир росулъ ругин, жиндир гӀадамазда нуж рихьула ругила абураб жо ракӀалде кколарев чи. Цинги, диналъул вацал, хадуб жидеда лъазе гьабичӀин. Гьанир росулъ рихьизеги рихьун, свердилаги рихьун, дидагоги рихьун абула буго, диналъул вацал. Дица дандбана, гьеб жо буго начало, диналъул вацал. Хадур цоялъуреги рачӀани, диналъул вацал, нилъ гӀадамал руго, нилъеца гьоболлъи гьабула, капурав вачӀанги, кинав вачӀанги. Амма, диналъул вацал, дол регаралъуса рахъараб хӀалалда къватӀире риччаге дол. Дозда цо гӀадамазул гӀаднаб ретӀел ретӀе. БатичӀонани, къабул гьаричӀон те. Цинги гьанир нилъер яцалги, нилъер лъималги сундул мисал бихьизабула. Гьединги диналъул рахъалъан цо кутакалда цере тӀурарал чагӀи нилъ гуро, гьелъ, диналъул вацал, гьадаб жо къотӀизе гьабе. Гьарун абула буго. Гьеб жо бичӀчӀун батилаха. Нилъеца Гъиринил яс ФатӀиматдасан зикру бачине, гъов жаназа бачӀараб ян. Нилъеца, иншаллагь, зикруги бачун, жаназаду как байилал, цинги гьеб вопрос хадуб. Гьединго, диналъул вацал, рузманалдаса хадуб, оцо аэропортил абулеб бакӀалъ, Леналалъул жамагӀаталъ мажлис гьабулаго. Нуж доб аэропортила лъалеб батила гъоб, оцо Толбоев тун къан гъой цеве цо нилъер гьанив вачӀинаго гьелъул цӀар лъураб бакӀ буго доб, гъоб КьолбетӀералдасан квараниса гъоба нахъе хун буго. Гъоз жамагӀат ахӀула буго нилъерги, цинги мажлисалде после рузмана бокьарав чи вачӀине бегьула. Гьединго Кизляралда букӀине буго мажлис 18:30, Къуръаналъул вечер ккаранайилан цӀар лъун буго дов МухӀаммад Сакъафи, дов аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам наслуялъул чи, довги вачӀине вуго дове. Рес бугев чи гъове мажлисалдеги ине бегьула. Гьединго вачӀун буго, лъазе гьабейила, цо унти баккун бугила, корила абураб. Цинги цо алъе батӀаго цӀодорлъи гьабун, гьалдаса чи цӀунуларо, цо врачаца щибда бихьизабула данги балун, цо гӀамал гьабиха алъе. Цоги, диналъул вацал, гьагъа машгидалъул кӀалтӀа машина билъеялъул суал буго. Ва машгидалъул кӀалтӀе машинагун вачӀарав чияс машина, диналъул вацал, берцилан лъе. Доб мадрасалда цересан бакӀ батани доралъе, батичӀони гьанирлъе, нух бакьулъ машинабиги лъун рузман базе унге. Доб нужер машиналъ цойги машинаби церехунги риччаларо. Доба бардак гьабула гъолъ. Цинги нагагьлъун гъодинаб жо жинхъанго ккун батани, диналъул вацал, гъо машина бахъе. Цо букӀуна чи рузманалде, как раз рузман бухьараб мехалъ вачӀине кколаго. Машина лъезе бакӀ батуларо гъосда. Гъос лъела цебе батаралъул машинаги, цояб салам кьураб мехалъ, уже кӀиабилеб салам машиналъул кьезе агъов, ва хадусезе гъоба нух кквечӀого. Асие гьанив жанивги чӀун, валилъи хӀанкири букӀунаро гӀадамазе нухги къан. Нилъер доб машина, машгидалъул кӀалтӀе гьанибе машина бачӀунеб свободный доступ къваран. Бокьараб жо ккезе рес буго, скорый ахӀизе рес ккезе буго. Бокьараб жо букӀуна, диналъул вацал, машгидалъул кӀалтӀе нилъер доступ букӀине ккола. Гьел машинабазе кутакалда цӀодорлъи гьабе. Гьанчи нилъеца зикру бачина доб Гъиринил яс ФатӀиматдасан, зикруги бачун, доб жаназа гьанибе цебехунги босун, цинги жаназаду как байла.